Hoile tai laga acting sai kena, tai kute injure hoise, etu hoi kena, etu toh iman serious ase, hoile iman serious nohoi de etu lagabo. Yellow na, bishi serious nohoi toh yellow lagai dibo. Hoile bi tai laga theng kati kena khun iman bleeding hoi ase, hat kati kena ase, matha bhangi kena ase, etu khan toh very serious, red. Etu lagabo de, etu phat tate hat te lagai dibi, tate rescuer khan equipment bukhi kena under te gushibo. Aro piche te ami khan, aya, tai morise, tai ke age ulabo bhabi thakibo ami khan la dimag toh. Aya, tai toh morise, tai ke first ulai mora manu toh ena koi kena, ena ekta sympathy ekta thake na ami khan toh. Hoile last te he, black tu dikhise koile etu toh last person hobo. Tai ke last te iman mass casualty te tai ke last ulabo. Black dikhise koile eni chari dibi, tate rakhi thakibi. First jinda thaka khan ke ekta, ekta, ekta ulai kena ulai dibo. Last te he mora manu tu ulabo de. More toh muri jaise na. Tai toh hoise, khatam hoi jaise, etu para jinda thaka khan ke bhal banai di kena, jinda kuribole laga, etu laga, etu ke koi triage laga ki group ke ase de. Etu ki de chulai kole, ekjon tai accident hoise, rebound hoi jai na, tate bole nohoi, na nohoi. Etu toh individual ek ase, etu khan ke para mati kuri dibo. Hello, SDRF. Hello, SDRF, responded. Ete, Hopongkhu de ekjon achanak giri kena log pai kena ase, apuni ahi kena sabole paribo na nai? Acha, etu kuntu side te paribo? Etu town thik police point laga niche te ahise koile log pabo. Thik ase, apni khan para toh jaldi ahibo, moi khan aha toh apni khan bhal para, apni bhal para sai thakibo de. Thik ase, jaldi ahibi. Thik ase. Eneka correspondence kuribo. Drama nishina ase, hoilebi etu toh usai etu hi lobole ase de. To, tai ena kuri kena tai ahi kena koise, ami tai ke dikhise toh, etu para moi khobor dise, tai ahi ke, ahi kena tai ke nije self introduction dibo. Tai kun ase, ami najane toh na. To matise, tai ahise. Ha. Ami phone kore toh apni ase? Hoi, ami ase. Ami, moi laga naam toh Melendro ase, ami ena fire training kori na ase. Ami tai ke sabo paribo? Thik ase, jaldi sai dibi. Tai ki on, etu understanding ke dhyan kura nasabi koise toh. To itya bi ami khan ekta hisab te tai PPE on kuri lobo, nijor self safety first koi kena ase na. To tai, etu tai safety tai goggles khan lagaise, mask lagaise, ena hoina tai etu sabo. Tai kile etu round kuri ase koile, etu laga osor te rushi khan, light laga danger khan, hazardous material, etu khan thaki ase, nohole pathor khan thaki aro further injury hobo na nai, etu khan check kuri ase. Etu piche te ki jane rasta te log pa time te officer khan necktie coat suit bi bukhi kena thakibo, etu untie kuribo lage, necktie khan bi pura hatai dibo lagibo, juta khan khuli dibo lagibo, kintu juta logot bi ami khan hawa pai toh, moi khan la nerve ekta tate ase, etu jaga te para bi ami khan sas lobole etu hawa na pai, etu pon kurile lo, juta hoile bi tight bishi kuri sas lobo napare nohoi. Etu nishina pura untie kuribo lage. Etu piche te jai kena tai ke, Hello, are you okay? Hello, are you okay? Hello, are you okay? Hello, Alert EMS. Yes. Itya tai response check kuri ase na, first toh, tai thik ase na nai? Sense te ase na koise. Alert EMS koi kena ase, emergency medical service khan ke khobor dibo. Apuni kintu mane apuni etu sabole ase ni, expert khan ke kobo lage toh, ahi kena sabole dibo lage. Etu para, "Hello, EMS," ami he aro bystander toh moi hoise toh, moi tai ke koise, etu para ami tai EMS khan ke information di dise. Tai khan ke ahi thakibo. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, all absent. Ami khan pura ete sabi toh, ami khan ete pulse ase na nai? Tap, tap kuri na berai thakibo. Ketia bi manu ke enaka nakuribi. Ena kura toh video te etu bishi dangor ekta viral hoise. Enaka kurise koile etu toh aro auto tai ke chupa ase na. Enaka laga, enaka hoi jabo etu para. Finger ena kuri kena tai ke ena check kuribi. To tai ete pulse check kura time te tai la pulse tu hile nai. Pulse tu absent ase. Etu para etu bi kobo lage. Acha, etu tai etia ki laga method para head tilt chin lift kuri ase, jaw thrust method ase. Tai accident case hoise koile tai laga matha tu hila hili nakuribo. Apuni khan bhabibi accident hoise koile tu komor laga haddi khan bhangi kena ase koile ketia bi movement nakuribo. Etu para tai, etu manu ke nahilabo, ekdom jaga para tai nijor kun rescue kuribo ase etu para hili kena. Etu tai laga matha olop hana ena namai dile nijor muk tu khuli jabo. Jaw thrust method kuri de etu. Etu para tai tate Airway khuli dise. Kile foreign body thakibo. Foreign body matlab ami khan kunba toh hardi khan khai kena bi thakibo pare. Nohole bi supari khan, ajikali supari toh zyada bishi mula ase, etu khan tamul khan khai kena choke kuri kena gola te thake. Etu airway toh clear kuribo lage. Muk te ki ase, etu sob ulai dibo lage. To tai ki ase koile etu kure piche te tai laga sas rise and fall etu sai ase, loop Liston field, LLF koi, ami khan laga medical, moikhan laga training laga purpose te. To loop Liston field sabo tai laga rise and fall, tai laga heart laga de. Ina napao na, kunba toh dark bi thakibo, kunba toh thakibo, aki na thakibo toh, etu karne etu jana hobo lage de, etu culture khan bi alop suku na thik suku ya de, kuri dibi, aro sas ulabole diktar pabo, etu karne. Face bandi ase de, ekta step tu etya face bandia laga jokhom sokhom hoise koile na, etu nishina bandibo. Ena ase de, ekta step tu etu ase. Doctor matibi, aru etu Mary kuri dibi de. Ena kuri dibi. Ena kuri dibi, jati na. Tala apex to, etu thaka la to, olop tani dibi. Etu la piche la point ekta na, etu tani dibi, tani dibi. Acha. Ami to doctor nohoi to. Doctor tu kiya hoile ama khan kam tu SRF khan ase. Tai check kuri na. Hoile bi Isor noha age te pastor khan para kam kura nishina. Doctor noha age te doctor no poncha te apni khan kam kure. To na ami doctor no lo, bacha tu bhal hoise. Bhal doctor ke ek bar dekha dite ma. Etu ami apni ekdum khata thakise, etu lamba hoi jaise. Hoi na, lamba hoi kena risk la kam kuribo pare. Ha, khata tu lamba kuri dise. Hoile bi, bishi tu hoile tu ekdum aram pare. Kam tu kurise, khuli bole bi ase. Thik hai? Ha, etu laga.